Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Stashoonyn Ashoon Radio Vannin. Ta shin goaill toshiaght lesh meeryn 'sy Ghaelg ass Shiaght Laa ayns Abbyr Shen Reesht, as ta Fiona McArdle loayrt mychione yn ard-jeshaghteyrys Victorianagh shen, y Wheeyl Vooar Laxey. Shen fo churrym Aeragh Ashoonagh Vannin. As she 100 blein ta goll shaghey neayr's doshil y thie-tashtee ayns Troggal ayns Doolish, as ta shin clashtyn mychione shen neesht. Ayns Shiaght Laa yn cheayrt s'jerree, va shin clashtyn mychione jeshaghteyrys Victorianagh, er y fa dy geayll shin, chammah's mychione yn lhong Euterpe, Star of India, lunnit ayns 1863, as nish ta'n lhong shinney as corp yiarn eck ta foast goll er y cheayn. Mychione Wheeyl Vooar Laxey, wheeyl ushtey smoo 'sy theihll ta foast gobbragh, foshlit ayns 1855, as ish çhyndaa reesht er y gherrid lurg yn chied phase dy obbyr, dy foddal as dy aa-yesheenaghey ee. Er y fa dy row Wheeyl Vooar Laxey foshlit yn chied cheayrt liorish Ben-ooasle Isabella Hope, ben-heshey dy Reejerey Charles Hope, lhiass-chiannoort 'sy lhing shen, vrie Aeragh Ashoonagh Vannin jeh Ben-ooasle Philippa Lorimer, ben-heshey dy Reejerey John Lorimer, lhiass-chiannoort ec y traa t'ayn, my veagh ee arryltagh goaill ayrn ayns y çharmaneys ee coayl dy aa-oashley yn Wheeyl Vooar yn çhiaghtin shoh chaie. Ta Thie-Tashtee Vannin ayns Doolish ny voayl raad foddee sleih çheet dy eddyn magh mychione yn ellan, yn oyr t'eh jeeaghyn myr t'eh. Ny h-olladyn anchasley ta ry-gheddyn ayns ard cho beg, yn aght ta sleih er ve dy obbraghey lesh y thalloo rish thousaneyn dy vleeantyn. Ta Jeeaghym Thie-Tashtee Vannin cur caa dy aahirey docmadyn shandeeagh 'sy Leoirlagh, as dy yeeaghyn er reddyn ta er ve farinit as ta caddey paart jeh unnaneys er lheh nyn ellan. Ta'n troggal hene t'er jeet dy ve Thie-Tashtee Vannin shandeeagh neesht, troggit myr v'eh myr thie-lheihys lesh argid currit liorish Henry Bloom Noble ayns ennym e ven-heshey Rebecca Noble. Ren ee lhiaghtey yn clagh undanagh ayns 1886. Agh hooar ee baase ayns jerrey gheuree 1888, choud's va'n thie-lheihys hene foshlit ayns Mean Flower 'sy vlein shen. Fiona McArdle ayns Shiaght Laa, vees ry-chlashtyn lurg ny naightyn ec 6 p.m. fastyr beg Jerdein. Va Daniel Quayle 'sy Tairlan reesht dy chebbal James Jeheiney, as myr shoh ta shin clashtyn ny leeidyn currit echey son yn daa ghamman Kionnaghyn Kiaullee as Cre'n Çheer. Ta shiu geaishtagh rish James Jeheiney. Dy jarroo, ta shiu geaishtagh rish James Jeheiney, mish Daniel Quayle, as shoh Radio Vannin. As she yn 21st laa t'ayn jiu, as cha nee'mayd cloie Feer ny Fosley, nee'mayd cloie Cre'n Çheer, as nee'mayd cloie, cre'n ennym t'er y ghamman shen? Kianglaghyn Kiaullee, dy jarroo. Er lhiam's dy ren mee geaishtagh rish paart dy episodeyn choud's va mee ersooyl, as dy ren shiu foast cloie Kianglaghyn Kiaullee. Vel shen kiart? Cur fys dou er Twitter, my ta. Agh mannagh ren shiu, foddym soilshaghey ny reillyn. Nee'm cloie tree arraneyn, as ta kiangley eddyr oc. Oddagh eh ve red erbee, oddagh ad ve ooilley liorish yn un pheiagh, oddagh ad ooilley ve ayns yn un çhengey, oddagh ad ve ass yn çheer cheddin, red erbee, as lhisagh shiu tweetal stiagh @JamesJeheiney as ginsh dou cre yn chiangley eddyr oc. Vel shen jannoo keeayll? Well, mannagh vel, foddee shiu cur tweet dou as foddym soilshaghey er aght elley, agh shoh yn chied arrane. Arrane earroo 1. Well, shen arrane er-unnane veih'n ghamman ain, Kianglaghyn Kiaullee. Mie dy liooar. Cre ta shiu er ve jannoo er y tourey? Cha row mish ayns Mannin, so cha nel fys aym cre ta ve goll er dy firrinagh. Row red erbee symoil goll er? Va mee ersooyl rish mysh daa vee, as son shickyrys cha nel fys erbee aym cre ren goll er. Honnick mee paart dy naight, t'ad caghlaa yn boayl t'ou goll tessen y raad er Straid Victoria ny red ennagh myr shen, agh er lhiam's dy vel reddyn smoo symoil er n'gholl er. Well, er lhiam's dy vel eh traa son yn chied leeid ayns y ghamman ain, Cre'n Çheer. As mannagh vel shiu er chlea y gamman shoh roie, shegin diu feddyn magh cre'n çheer mychione ta mee loayrt. Nee'm cur diu tree leeidyn mychione y çheer shoh, agh ny keayrtyn t'ad red beg doillee as ny keayrtyn t'ad foddey ro aashagh, so lhig dooin fakin cre t'ayn y çhiaghtin shoh. Leeid er-unnane. Shen dy vel shoh yn çheer ass haink origami. Va origami er ny croo ayns y çheer shoh. My vees fys eu cre'n çheer ayn va origami crooit, cur fys dooin er Twitter, @JamusJeheiney, ny er Facebook ny Instagram. Shoh arrane jees son Kianglaghyn Kiaullee. Arrane earroo 2. Ta shiu geaishtagh rish Jamus Jeheiney. So, va shin cloie Kianglaghyn Kiaullee, as er lhiam's dy jeanym cloie arrane earroo 3 nish diu. So, cre yn chiangley eddyr shoh as ny h-arraneyn elley ta shiu er chloie? Cur fys dou. Arrane earroo 3. Tell me why I don't like Mondays. Tell me why I don't like Mondays. Tell me why I don't like, I don't like, tell me why I don't like Mondays. As shen yn trass arrane ayns y ghamman ain, Kianglaghyn Kiaullee, y çhiaghtin shoh. Nish, my vees fys eu cre yn chiangley eddyr yn arrane shen as ny h-arraneyn elley cheayll shin, foddee shiu cur tweet dooin, @JamusJeheiney. Myr dy cliaghtagh, ta shin cloie Cre'n Çheer. As ayns y ghamman shoh ta mish lhaih magh tree leeidyn mychione çheer ennagh, as lhisagh shiu cur çheb er cre'n çheer mychione ta mee loayrt. T'eh jarroodit aym cre'n çheer v'ayn yn cheayrt shoh chaie va mee ayns y studio, agh s'treisht lhiam nagh nee yn çheer cheddin t'ayn y çhiaghtin shoh. Leeid earroo 1, shen dy vel shoh yn çheer ass haink origami. Nish, ta shen sheeanal aashagh, agh foddee nagh vel eh yn çheer t'ou smooinaghtyn er. Nish, earroo 2, ayns y çheer shoh, cha nel eh noi'n leigh prowal dy scapail ass y phryssoon. T'ad resooney nagh vel, you know, dy vel eh cadjin son peiagh dy gheearree scapail ass pryssoon, fakin dy nee pryssoon t'ayn. So t'adsyn gra, well, ta shen mie dy liooar. My ta shiu laccal scapail veih pryssoon, cha jean red erbee olk taghyrt. S'licklee dy jean ad cur oo er-ash ayns y phryssoon, agh cha jean oo goll stiagh son tooilley traa ny v'ou currit ayns y phryssoon son y chied ynnyd. Ansherbee. So, cha nel eh noi'n leigh prowal dy scapail veih'n phryssoon. My vees fys eu cre'n çheer ayn nagh vel eh noi'n leigh jannoo shen, cur fys dooin er yn duillag Twitter ain. by vie lhiam cur diu yn leeid s'jerree son yn ghamman ain, Cre'n Çheer. So, er lhiam's dy jean-ym goll lesh, ta paart dy leeidyn aym oddins cur diu, agh er lhiam's dy vel shoh yn fer s'aasey. Ta 1000 sorçh dy fronnag ry-gheddyn ayns y çheer shoh. 1000 sorçh dy fronnag. Cre'n çheer ta mee loayrt mychione? My vees fys eu, cur fys dooin er Twitter. Cha jean-ym ginsh diu derrey yn çhiaghtin shoh çheet cre'n çheer t'ayn, so ta paart dy traa eu. Ta shiu geaishtagh rish Jamys Jeheiney. Shen kiart, gura mie eu son geaishtagh rish Jamys Jeheiney yn çhiaghtin shoh. Bee mayd er ash ec yn traa cheddin yn çhiaghtin shoh çheet. Nee'm shiu. Daniel Quayle as Jamys Jeheiney, claare vees goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin, lurg ny naightyn ec 5 PM derrey 6 PM, fastyr Jeheiney, er Radio Vannin AM 1378. Stooyn aashagh reesht fo'n Scoill as Gaccan, eddyr 4 PM as 6 PM fastyr Jedoonee, as Simon Clarke ayns shen lesh recortyssyn jeant ec Phil Gawne, agh nagh row goaill stiagh meer er lheh 'sy Ghaelg. 'Sy veer ain jeh çhyndaa 'sy Ghaelg jeh Dracula liorish Bram Stoker, ta shin clashtyn yn postscriptum screeut ec yn Shuyr Vaynrys Agatha da Mina Murray mychione Jonathan Harker, t'ayns sanatorium ayns Budapest. Eisht ta shin clashtyn ass jeeaghyn yn fer-lhee John Seward mychione yn surransagh echey Renfield. Veagh shin er screeu foddey er dy henney, agh cha row fys erbee ain er ny caarjyn echey, as cha row veg echey oddagh peiagh erbee toiggal. Haink eh er y traen veih Klausenburg, as v'eh er n'insh da'n arrey liorish y Mainshter Stashoon dy ren eh siyraghey stiagh 'sy stashoon as eh gyllagh magh son tiggad dy gholl dy valley. As adsyn fakin veih'n ymmyrkey raghtal echey dy row eh ny Hostnagh, hug ad tiggad da gys stashoon sodjey y vollagh dy shen va'n traen cosney. Bee shickyragh dy vel kiarail mie goll er jannoo jeh. T'eh er ngoaill ooilley ny creeaghyn ain trooid yn ymmyrkey millish mean echey. T'eh çheet lesh dy feer, as cha nel dooyt erbee aym dy beagh eh, ayns kuse dy hiaghteeyn, slane eh hene. Agh gow kiarail jeh dy ve sauçhey. Er son ny neesht jiu, ta mee guee er Jee as Noo Joseph as Noo Moirrey, ta ymmodee, ymmodee bleeantyn maynrey rhym bieau. Jeeaghyn yn fer-lhee Seward, yn 19oo laa Mee Luanistyn. Caghlaa quaagh doaltattym ayns Renfield riyr. Mysh 8 er y chlag ghow eh toshiaght er çheet dy ve greesit, as eh stronnaghey mygeayrt myr vees moddey jannoo tra t'eh cowraghey magh feays. Va geill y t'anjeilagh tayrnit yn ymmyrkey echey, as lesh fys echey er y sym aym er, ren eh greinnaghey eh dy loayrt. Dy cadjin t'eh cur arrym da'n t'anjeilagh, as ny keayrtyn cur çheenagh. Agh noght, ta'n dooinney ginsh dou, v'eh ard-wannalagh dy liooar. Cha jinnagh eh injillaghey eh hene dy loayrt rish er chor erbee. Ooilley v'eh arryltagh dy ghra va shen, "Cha nel mee geearree loayrt rhyt, t'ou uss myr veg nish, ta'n mainshter er-gerrey." Er lesh yn t'anjeilagh dy nee sorçh ennagh dy vania crauee ta'n ghlackey eh. My vees shen myr t'eh, shegin dooin bee er nyn dooie son sterrymyn, son oddys dooinney lajer as mania dunveragh as crauee echey ec yn un traa, v'eh danjeyragh. S'agglagh y cho-chiangle eh. Ec 9 er y chlag hug mish keayrt ersyn. Va'n ymmyrkey echey kiongoyrt rhym, yn red cheddin as shen kiongoyrt rish yn t'anjeilagh. Son ennagh yn s'ooashley echey ersyn hene, ta'n caghlaa eddyr mish as y t'anjeilagh jeeaghyn dasyn dy ve veg. T'eh jeeaghyn gollrish mania crauee, as dy leah nee eh smooinaghtyn dy vel eshyn hene Jee. Ta ny caghlaayn feer, feer veg eddyr dooinney as dooinney ro neu-feeu da'n ooilley niartal. Cre'n aght ta ny fir vaynryd shoh briaght hene? Ta Jee hene cur tastey ny jean sparroo tuittym. Agh cha nel yn Jee vees er ny chroo as cur v'ee yn deiney fakin caghlaa eddyr aarloo as sparroo. O, dy row agh fys ec deiney. Rish lieh-oor ny sodjey haink Renfield reesht as reesht dy ve greesit ny smoo as ny smoo. Cha ren mee soilshaghey magh dy row mee freayll arrey er, agh hug mee geill geayr da son shen as ooilley. Doaltattymagh, haink yn shilley croutagh shen ayns ny sooillyn echey ta shin fakin dy kinjagh tra ta fer baanrit er nglackey eie. As lesh shen y ghleashagh shliowanagh jeh'n chione as jeh'n ghreeym ta tanjealee hie baanrit çheet dy hoiggal dy mie. Haink eh dy ve kiune dy liooar, as hie eh as ren eh soie sheese er oyr y lhiabbee dy surransagh, as ren eh blakey dy follym lesh sooillyn gyn bree. Smooinee mee dy jinnin feddyn magh row neu-yinnid echey dy feer ny row eh agh breagagh. As hug mee eh er cur ersyn dy loayrt mychione ny bigginyn echey, cooish ny ren rieau failleil dy hiarn y gheayl. Hoshiaght cha dreggyr eh veg. Agh fy-yerrey, dooyrt eh as snee er, "Drogh orroo ooilley, s'cummey lhiam rapman nyn gione." "C'red?" as mish. "Nagh insh dou dy vel oo maynal nagh mie lhiat doo-oalleeyn?" She doo-oalleeyn ec y traa t'ayn ta'n ceau traa echey, as ta'n lioar screeuee goll er lhieeney lesh collooyn dy earrooyn beggey. Da shoh dreggyr eh dy doo-oaglaghey, "Ta ny mraane-vanshey cur boggey da ny sooillyn vees feeu er çheet dy ven-phoosee. Agh tra ta'n ven-phoosee çheet fer, eisht cha nel ny mraane-vanshey soilshean ayns ny sooillyn as ta'n lane oc." Cha jinnagh eh soilshaghey magh e vun, agh hannee eh dy hie ny sternaishagh er y lhiabbee y clane traa va mee foast marish. Ta mee skee noght as trome-chreeagh, cha noddym agh smooinaghtyn er Lucy, as er nagh oddagh skeeal elley er ve ayn. Mannagh vel cadley çheet orrym çhelleeragh, chloral, yn Morpheus noa-emshiragh. Shegin dou goaill kiarail ny jig eh dy ve ny osh. Cha nee, cha jeanym goaill veg noght, ta mee er smooinaghtyn er Lucy, as cha jeanym cur mee-onney urree liorish maastey yn daa jeu. My vees feme er, noght bee gyn cadley. Ny s'anmee, boggoil dy ren mee e kiarail, s'boggoil dy ren mee cooilleeney eh. Va mee my lhie as çhyndaa mygeayrt as er chlashtyn y chlog bwoalley agh daa cheayrt, tra haink yn arrey dy oie dou, currit seose veih'n ward, dy ghra dy row Renfield er scapail. Cheau mee moo my eadagh, as ren mee roie sheese er y çhooyl. Ta my hurransagh ny pheiagh ro danjeyragh dy ve rouail mygeayrt. Foddee dy jinnagh ny eieyn echey çheet gy kione dy gaueagh marish joarreeyn. Va'n tanjeilagh fuirraghtyn orrym. Dooyrt eh dy row eh er n'akin eh agh 10 minnid roish shen as eh jeeaghyn dy ve ny chadley 'sy lhiabbee echey, tra yeeagh eh trooid y chooylley vagh 'sy dorrys. Va'n tastey echey tayrnit ec feiyr yn uinnag goll er raipey magh. Ren eh roie back, as honnick eh ny cassyn echey goll magh ass shilley trooid yn uinnag, as çhelleeragh v'eh er chur fys orrym's. Cha row eh agh 'syn eadagh oie echey, as cha nod eh ve foddey voin. Smooinee y tanjeilagh dy beagh smoo ymmydoil eh dy reayll arrey er n'ard v'eh goll, shaghey geiyrt ersyn, er yn oyr dy voddagh eh coayl shilley jeh choud's v'eh cosney magh ass y troggal trooid yn dorrys. T'eh ny ghooinney tummidagh, as cha noddagh eh cosney magh ass yn uinnag. Skeeal ta mish, myr shoh lesh y chooney chosn mee magh ass, agh gour my chassyn. As er yn oyr nagh row shin agh traie ny ghaa erskyn y thalloo, haink mee gys y thalloo gyn assee. Dinsh y tanjeilagh dou dy row y surransagh er n'gholl my hoshtal, as er n'gholl dy jeeragh, myr shoh ren mee roie cho bieau as va mee abyl. Choud's chosn mee trooid y çhembyl dy viljyn, honnick mee cummey bane drappal seose y voalley ard vees scarrey ny thallooyn ain vouysyn ec y thie neu-haghit. Ren mee roie back çhelleeragh. Dinsh mee da'n arreyder dy chur lesh tree ny kiare deiney ass laue, as dy eiyrt orrym stiagh ayns thallooyn Carfax, er aggle ny haggle dy beagh nyn garrey danjeyragh. Hooar mee hene airhey, as lurg dou goll harrish y voalley, ren mee tuittym sheese er y çheu elley. Dod mee fakin cummey Renfield kiart goll ass shilley çheu-chooylloo jeh corneil y thie, myr shoh ren mee roie ny lurg. Er çheu-hoal y thie, hooar mee eh soit dy çhionn noi shenn dorrys darree kianglt lesh yiarn y chabbal. V'eh loayrt ve jeeaghyn dy ve rish peiagh ennagh, agh va mee goaill aggle roish goll faggys dy liooar da dy chlashtyn ny v'eh dy ghra, er aggle dy jinnins agglagh eh as dy jinnagh eh roie ersooyl. Clo er swoam dy hellanyn sharnagh, s'veg shen cosoylagh rish geiyrt er fer benreyt rooisht tra ta'n team dy scapail ersyn. Dracula liorish Bram Stoker, meer ass çhyndaa 'sy Ghaelg va ry-chlashtyn ayns Claare ny Gael, fastyr beg Jedoonee eddyr 6 PM as 7 PM. Shen eh reesht, as ta shin er jeet gys jerrey Abbyr Shen Reesht y cheayrt shoh, as myr shoh, slane lhiu. Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds, and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click sure.com. Love being Sure. Terms and conditions apply.